Hello, hello, hello. Merhaba Tatjana, welcome. Hello, hello. So happy to see you and thank you for invitation. Seni gördüğüm için çok mutluyum ve davetin için teşekkür ederim dedi Tatjana. So for the those who does not know you yet, can't you introduce yourself and your journey with Access Consciousness, right? And were you doing any other things before Access, and how many years has this journey taken place? Ben Tatjana'ya bize kendini biraz tanıtır mısın dedim. Access bilinç yolculuğu ne kadar sürdü? Daha önce neler yapıyordun? Biraz kendinden bahset dedim. At the moment, I'm in Paris on Talk to the Entity Summit, as you are also online on this seminar. And originally, I'm coming from Serbia. I live in Slovenia. Ben Sırbistan'dan geliyorum. Şu anda senin de bildiğin gibi sen online katılıyorsun. Ben canlı katılıyorum. Paris'teyim. Entitilerle konuşma summit'indeyim. Şu anda dersler alıyoruz. Yes. And last year, I quit my job after 20 years in pharmaceutical industry and fully started to work as certified facilitator of Access Consciousness like you are. And geçen sene işimden 20 yıllık işimden ayrıldım. Eczacılıkla çalışıyordum. Eczacı firmalarında çalışıyordum ve tam zamanlı olarak CF olarak devam etmeye başladım Access'le. Yes. And I'm also maestro in Access Consciousness as you are. Ben aynı zamanda senin de olduğun gibi Access Consciousness maestrolarından birisiyim. Yes. And for today, topic talk to the entities. Maybe it is interesting to people to know that I'm coming from scientific background, from my family and my studies and work. Ben bugün konu entitilere konuşma. Ben bu kadar bilimsel bir aileden ve arka planda bunu yaptığım bir yerden gelirken insanlar için çok ilginç olabilir entitilerle konuşmaktan bahsediyor olmam. Today I'm aware that I had this ability to talk with entities when I was young. Ben bugün ta küçüklükten beri entitilerle konuşma kabiliyetimin olduğunun farkındayım. Just I didn't call that like that, you know. Fakat ben bunu daha önce bu şekilde tanımlamamıştım. And after all, how to say, indoctrination of this reality and science. Bilimin ve bu realitenin bunca endoktrinisinden sonra I suppressed this ability for many years. Uzun yıllar boyunca bu kapasitemi bastırdım aslında. Until moment in 2019. 2019'a o ana dek. When I was on Joe Dispenza meditations after my father died. And babam öldükten sonra Joe Dispenza meditasyonlarındaydım o ana dek. And in my country, in my culture, when someone die or body die, we know that being does not die. Evet, benim ülkemde biliyoruz ki bu arada varlık ölmez ama bir kişi öldüğünde and in my country, in my culture, it is very sad. Çok üzücü. It is very sad and we have to be sad for many months and years. Aylarca, yıllarca bunun üzüntüsünü çekmemiz, yasını tutmamız gerektiğine inanarak büyüdük. And in this world, there was no possibility to accept that, like. Bu dünyada bunu kabul etmek için olasılık yoktu. And we talk about that also in Access Consciousness, like distractor implant. Ve biz Access Consciousness'te çevreci implantlardan biri olarak bahsederiz ölümü aslında. And maybe we can clear now like that. Belki bunu temizleyebiliriz. Actually, maybe we should know, we may start knowing that there is another possibility is there for us
even to have connection with those that we know after they leave their body. Like şunu bilmemiz gerekiyor. Bizim için sevdiğimiz kişiler bedensiz hale geldikleri zaman bile onlarla bağlantıda olmamız mümkün. Do you know that my husband passed away last year, only 2 weeks after I came back from Talk to the Entities. Ki benim eşim de geçen sene Entitilerle konuşma sınıfından döndükten sadece 2 hafta sonra vefat etti. And to me, it was amazing knowing that he was around. He was still around. Onun hala daha çevremde olduğunu hissetmek benim için çok ilginçti. And at the same time, there was something we were gaining. There was a new way of communicating with one another. And it's also like opening up a new door for new possibilities. Benim için de bu farklı bir olasılığa kapı açmak açısından özellikle varlıklarla çok ilginç oldu. You know, like he came to me once and he was so receiving of me as a being. And for the first time I felt like I was received such a whole, like all of me was being received. And he was grateful for me and grateful for the life that we had shared together. And it made me so light because sometimes it's more like I wished this had happened. I wish that had happened or it didn't happen. So it was a new way of communicating and receiving each other. Benim için eşim öldükten sonra çok enteresandı. Çünkü bir gün bana geldiğinde bütün varlığımı kucakladığını hissettim. Olduğum her şeyle alıp kabul ettiğini hissettim ve şimdiye kadar ben böyle bir deneyim yaşamamıştım ve bunun mümkün olduğunu düşünmemiştim. Ve so what a gift it is to not go to drama and pathetics and all this, to respect that being decide to move and to have connection. O bağlantıya sahip olmak ne kadar güzel ki biz dramaya ve travmaya gitmeden yeni bir iletişim yolu bulmak. Because for me in 2019, in this deep meditation, I had contact with my father and cousin who recently died before that. Yeah. Ben o 2019'daki meditasyonda babamla ve o zamanlar yakın zamanda ölmüş olan kuzenimle bağlantı kurdum. But at that time I didn't have tool for that. So ama o zaman araçlarım yoktu. So I feel myself wrong and I wanted to go to psychiatrist to check if I'm crazy. Psikoloğa gittim. Kendimi yanlış kıldım ve deliriyor muyum diye psikoloğa gitmek durumunda hissettim kendimi. And the trainer, Joe Dispenza, said it is normal, there are entities, but at that time I was completely unprepared for that. O zamanlar ben bunun için hiç hazır değildim. Evet tabii entitiler var etrafta dedi öğretmenimiz ama bana garip gelmişti. And then my friends and colleagues, they know that I was so sad because of all this happened in my family. And after 1 week of meditation, I come back so happy. And they was thinking that I'm on some drugs or in some sector. It is not possible. Bu bir hafta sonra geri geldiğimde ne kadar üzgün olduğunu bilen arkadaşlarım ve meslektaşlarım çok şaşırdılar beni bu kadar mutlu görmekten ve sen ilaç mı alıyorsun dediler. Yeah. So this reality does not accept that we are happy if someone die. Bu realite biz birinin öldükten sonra mutlu olabilmemize çok şaşırıyor, kabul etmiyor. Yeah. And what I get from these contacts is that I got awareness that I'm not alone. Ben bu bağlantılardan yalnız olmadığım farkındalığını ediniyorum. Yeah, and this was huge gift for me. Bu benim için çok büyük bir hediyeydi. And it took a little time to find access consciousness and talk to the entity and to develop this capacity and
give this to other people and help them. Access Consciousness'ı bulmak, bu araçları edinmek ve bu araçları başkalarına sunmak biraz zaman aldı. So how did you find Access Consciousness? Ne zaman buldun? Ne zaman karşılaştın? From friend, and then I decided oh no, it is not like that. I got book from Dan Here. Ben Dan Here'in kitabını aldım. Be You, Change the World. Kendin o dünyayı değiştir kitabını aldım. And then I started the journey. From the beginning, I avoid the book because it was a lot of questioning, and I already had a lot of questions. İlk başta kitabı dikkate almamıştım çünkü çok fazla soru soruyordu ve soruları aldırmamıştım. My presumptive reality was that I have to have answer on this question. Ben soru sorulmasını ummuyordu benim varsayımsal realitem. Benim varsayımsal realitem cevap arıyordu. And Access Consciousness is all about ask question, like kids ask and Access Consciousness çocukların sorduğu gibi sorular sormamızla ilgileniyor. And not rationally look for answer, but rasyonel olarak cevap aramakta durmamız değil, soru sormamız. Yes, and then receive awareness and be open. Farkındalığı almamız ve farkındalığa açık olmamız. And this was before that I finished NLP master, and this was completely new way of questioning with energy and enerjiye soru sormak ve NLP'yi bitirmiştim. Bu tamamen yeni bir realite şekliydi. Yeah. And if I go back to this time when I did NLP, it is one question, what else is possible? Zamana geri dönersek o soruydu. Başka neler mümkün? And I remember that all the time during my training NLP, I was this question, what else is possible? And finished that looking what else is possible. Ben NLP yaptığım süre boyunca da aslında o sorunun peşindeydim. Başka neler mümkün diye sormuştum ve başka neleri mümkün olduğunu arıyordum. And from these many trainings, NLP, Joe Dispenza, a lot of pranayama. Joe Dispenza NLP gibi eğitimlerin sonunda Access Consciousness is my choice because it's so dynamical and in accordance to collective consciousness, and Access Consciousness is changing all the time. Access Consciousness bana göre çünkü çok dinamik ve her zaman değişiyor. And I fully respect pranayama and all these old spiritual tools, but they are fixed. Pranayama ve diğer spiritüel araçlara da son derece saygı duyuyorum ama onlar çok sabitler. And it is so exciting to be part of this journey in Access Consciousness. I meet you and a lot of people. Access Consciousness'le bu seyahatte olmak gerçekten çok heyecan verici. And it is all about choice. Her şey seçimle ilgili, seçmekle başlıyor. And a few years ago, 5 years ago, if someone said to me, happiness is just a choice, I would said. Birkaç yıl önce bana herhangi biri mutluluğun seçim olduğunu söyleseydi diyecektim. And what if choice is the first step also about talk to the entities? Ve seçim de ilk adımsa aynı zamanda entitilerle konuşmak da öyle. I remember when I heard from Shannon O'Hara, who developed Talk to the Entities. Shannon O'Hara'dan bahsedildiğini duyduğumda ki entitiler konuşma sisteminin kurucusu Shannon O'Hara. That avoidance of all energies and entities. Enerjilerden kaçınmak ve entitilerden kaçınmak makes us crazy if we avoid. Bizi çıldırtan şeydi. Özellikle especially if we have capacities with all the energies. Özellikle enerjilerle kapasitelerimiz varsa. And what it would take to include all energies and all entities. Ve bütün enerji ve bütün entitileri dahil etmek ne yaratırdı? And receive from them. Ve onlardan alıp kabul etmek.
So did the people accept the new Tatjana right away, or they were like questioning how come you have changed so much? Seni oldukları gibi olduğu gibi kabul ettiler mi bu yeni Tatjana, yoksa sana soruyorlar mıydı? Nasıl oldu da sen bu kadar değiştin diye? I can perceive a lot of judgment, but I know my truth and I know how it is helpful. And also when I said, if someone tell to me 5 years ago that happiness is just a choice, I will be angry on them. So also today, when someone hears something and it is not ready for that, it is also okay. It is not time for that. Yani nasıl ki bana 5 sene önce mutluluk seçimde dese ben çok kızacaktım. Şimdi de insanlar anlamaması, alıp kabul etmemesi benim için okey, onların geldiği yeri görebiliyorum. But I'm positively surprised because this presumptive reality is that people are not ready. And it is not true. Ama pozitif olarak şaşırmış durumdayım. Varsayımsal realite insanların hazır olmadıklarını söylüyor. Because I don't have any ugly experience that I talk about that and someone reject me. Hiç kötü bir deneyim yaşamadım ya da gerçek manada reddedilmedim ben deneyimlerimi insanlarla paylaştığım zaman. And maybe one case, what happened after my first talk to the entity class. Belki ilk benim entitiler konuşma sınıfımdan sonra olan durum gibi. I didn't put any information online or that I have this. Online olarak hiçbir bilgi paylaşmamıştım bunu yapıyor olduğuma dair. And during holiday time, tatil zamanı, I perceive entity of one very known person who recently died. Ben yeni ölmüş olan çok bilinmiş bir insanın entitesini algıladım. It was a young girl who genç bir kızdı. Who died on strange way. Tuhaf bir şekilde ölmüş olan genç bir kızdı. And it was a lot of this story in newspaper and everywhere. Ve gazetelerde ve her yerde çok fazla ona dair hikaye vardı. And I was in a little judgment of myself that it is not entity, it is about all this news. Ve ben bu entity bana geldiğinde entity değildir diyordum. Haberlerde duymuş olduğum için ben bununlayım. But it was so clear çok netti. That she request help from me. Benden katkı talep ediyor olması. And she wanted to connect with her mother. Annesiyle iletişime geçmek istiyordu. And I said, okay, but your mother have to contact me. Ama annenin bana ulaşması gerekiyor ilk önce. And she said, how to contact you? You didn't write anywhere that you are talk to the entity. Hiçbir yere yazmadın ki sen entitilerle konuşma eğitmeni olduğunu. Nasıl bekliyorsun onun seninle buluşabilmesini dedi bana. So this was very successful young girl who çok başarılı bir genç kızdı. Who got 1 million followers in short time and kısa zamanda 1 milyon takipçisi olmuştu. And I received so much from her. I perceive this energy when you want something. Anladım. Onun çok faydası aldım. Yeah. And it was so pushy and I said, okay, I will write. Ve beni çok zorluyordu ve ben ona okay, tamam yazacağım annene dedim. And I decided that I will write and I will give this session if mother will accept. Eğer anne yazdıktan sonra kabul ederse bu seansı vermeyi kabul ettim. Mm-hmm. But I was afraid, honestly speaking. I expected. Çok korkuyordum. If I write something, this is presumptive reality. This mother will say, blah blah blah. Eğer annesine yazarsam benim varsayımsal realitem bu kadının böyle blah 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 bir şey söyleyeceğini. Or even said publicly, someone want to take something from me or something like that. Ve ondan bir şey bekleyecek olmamı varsaymasından çekindim. But this lady answered me immediately and bu said, hanım bana hemen geri döndü ve bana şunu söyledi. And said, which kind of contribution you would like to be with to me?
Ben nasıl bir katkı olmak istiyorsun diye sordum. And I was even more surprised what to tell now. Ben şimdi ne söyleyeceğimle ilgili daha çok şaşırmıştım. And I write honestly everything. And Ben her şeyi yazdım. she said, don't worry, I'm asking for 3 months to get someone to help me to connect with my daughter. Merak etme. 3 aydır zaten birini çağırıyordum ben, bana yardımcı olsun. Kızımla bağlantı kurayım diye. So, and we had immediately the session Seansı hemen yaptık. because her daughter was so present. Kızı çok mevcuttu. And it was huge contribution for mother and this. Ve bu anne ve bu kız için çok büyük bir katkı oldu. And also for me. Ve benim için de. Yeah. And, to trust yourself and to trust the knowledge. O bilgiye inanman, güvenmenle ilgili olarak ve kendine. Yes, to trust, to process and to see how successful, how effective are these tools. Ve bu araçların ne kadar başarılı ve etkili olduğunu fark ettim. And when we are gifting something, biz bir şeyleri hediye ediyor olduğumuzda, we always receive. Aynı zamanda bir şeyler alıp kabul ederiz. 1 month later in Budapest. Bir ay sonra Budapest'te de. This entity from this girl was again present. Bu kızın entitesi mevcuttu yine. Ve and I got one very expensive dress. Çok pahalı bir elbise görmüştüm orada. And I had awareness that it is gift from her. Ve bu elbisenin ondan geldiğinin farkındalığı vardı. Because I have never got in my life such a gift from. Hiç hayatımda böyle bir hediye almamıştım. And she had this energy to be successful, to be public and to receive. Başarılı, tanınan ve alıp kabul eden olmanın enerjisini taşıyordu o kız. And she teach me that it is okay to receive. Ve bana alıp kabul etmenin okey olduğunu öğretti. Yes. So this story empowered me. Bu hikaye beni güçlendirdi. And then I continue. And you got the dress magically. Yes. Aynı zamanda o elbiseyi sihirli bir şekilde aldım. Yeah. And then I continue, and also in all my classes, the other ones, it is a lot of entities. So I decided. Sınıflarımda pek çok entitiler var. So I decide to become talk to the entity facilitator. Bundan dolayı entitiler konuşma eğitmeni olmayı talep ettim. Yes. And to have classes like you have to teach people how to communicate. İnsanlar senin de yaptığın gibi nasıl iletişim kurabileceklerini öğretmek istedim. In order to avoid that foundation class or the other class will be transformed to talk to the entity because it is my skills and it eğer is so bunu yapmamış olsaydım foundation ve diğer sınıflarım da entitilerle konuşmak sınıfına dönecekti. O yüzden entitilerle konuşma sınıfını ayrı yapmayı seçtim. And another part of talk to the entity, it is not just to have connection with our how to say people who died and we would like to communicate. Entitilerle konuşmanın tek amacı ölmüş olan ve iletişim kurmak istediğimiz kişilerle iletişim kurmamıza dair değil. It is a really huge gift to receive from the natural spirits. Doğa ruhlarından alıp kabul etmek gerçekten büyük bir hediye. And maybe we can think when we are in the forest or in some part of forest or somewhere that energies are different. Ve biz mesela bir ormanın içerisinde olduğumuzda enerjilerin farklı olduğunu algılayabiliriz. You know what, in the class today what Maya talked about was so amazing. Was it amazing for you as well? Bugün Maya'nın sınıfta anlattığı şeydi çok muazzam. Like she said, she saw a tree, an amazing tree, and she asked for a contribution, like show me something new. And then this tree showed her new energy and new way of being with the energy. And It was so, and when Maya talked about this, we were able to
receive her, like what she was talking about, a whole class was there with the tree, with the new energy, and we were receiving. And then I translate. Bugün sınıfta Maya'nın Macar tercümanlarından bir tanesi Maya. Maya'nın bahsettiği bir ağaçla mevcut olduğundan bahsetmişti ve ağaca şöyle bir soru sordum dedi. Bana bir hediye verir misin? Bana bir şey göster. Ve ağaç ormanda farklı bir enerjiyle akustik alanda nasıl var olabildiğini gösterdi. Ve biz Maya bunu anlatırken hepimiz, sınıfa katılan herkes, hatta izleyiciler online'da onun hangi enerjiden bahsediyor olduğunu da algıladık, hissettik. O ana gidip onunla beraber yaşadık. Ve bu da bizim için çok derin bir deneyim oldu. It was an amazing experience for me, for you too. And I also remember last time in Rome when you talk with trees. Maybe you can share also this in your Ve ben language. senin Roma'dayken ağaçlarla nasıl iletişim kurduğunu hatırlıyorum. You know, it's so hot İzmir, like it's crazy. So maybe it's a good time as well. Şimdi ağaçlar çok enteresan. Her birinin aslında farklı farklı enerji, farklı farklı, nasıl ki insanlarda yumuşak olanlar var, eğlenceli olanlar var, farklı karakterleri var ağaçların ve ağaçlara ne zaman yapraklarla selam veriyorum. En üst yaprağından en alt yaprağına kadar sana selam verdim, merhaba diyorum, bana biraz sallanır mısın derseniz ağaçlar sallanmaya başlarlar arkadaşlar ve rüzgar çıkar. Ve aynı zamanda bu doğayla ve ağaçlarla bir arada olmanın, onlardan alıp kabul etmenin alanını açar. So it's amazing to talk with them, to say hi to them, and then they salute you energetically. It's so easy. Just say hi from the top of the leaves to the bottom. Want to say hi to me? Just inviting them to flirt with you. It's just so amazing, and each and every one of them has a different character and individuality. Yes, it is really beautiful to be able to receive and communicate. And maybe about communication, when we said talk to the entities, we receive energy, or it is not like talk with the people. It is not the same. Aslında entitilerle konuşmak, insanlarla konuşmaktan biraz daha farklıdır. And because we download. It's just like it happens so fast. You know? Yes, it is so fast. O çok hızlı olur ve download yapmak gibidir. Yes, and sometimes it is just thought, we think it is ours and it is not ours. And when we ask who does this belong to? Bazen bir şey düşünürüz ve bizim düşüncemiz olduğunu zannederiz ama bize ait değildir ve biz sorduğumuzda bu kime ait diye. And when we include entities, it is even more awareness when we ask who does this belong to. Entitileri de dahil ettiğimizde bu kime ait dememiz daha fazla alana erişiyor. And if many times we are anxious or depressed because we are aware of entities, but we don't know that it is. Bazen kendimizi gergin hissedebiliriz ya da depresyonda hissedebiliriz. O zaman dahi biz aslında entitilerin ne durumda olduklarını algılar olabilir. So why are they depressed? Why are the entities depressed? Neden depresyondalar? What do you think? I just wanted to share how you will feel, or someone who is listening this, if you are present and no one see you and no one want to communicate with you. Düşünebiliyor musunuz? Siz orada duruyorsunuz ve kimse sizi görmüyor ve kimse sizinle iletişim kurmak istemiyor. So they want to communicate, hey, I'm here, and we are all avoiding. Hepsi ben buradayım diyerek iletişim kurmak istiyor ve bizler kaçınıyoruz bundan. And last time I was in Belgrade, and many people in Serbia, and many people asked me if Access Consciousness in accordance with religion and all these things. Ve ben en son Belgrade'da olduğumda Access Consciousness'in dinlere uyup uymadığını bana sordular. And after my class in Belgrade, I got a book from some known person from Orthodox religion. Ortodoks dininden çok önemli bir kişiyle bir araya geldim. Bir kitap aldım burada ama okey dedim ona.
And I said, okay, I will open this book and see what is in. And I Bu opened, kitabı açacağım ve içinde ne olduğunu göreceğim dedim ve açtım. and it is written like people who die need us support, need communication. Ölmüş olan kişiler bize ihtiyaç duyarlar. Bizim onlarla iletişim kurmamıza ihtiyaç duyarlar yazıyordu o kitapta. And this give me even more awareness that it is somehow not, in conflict with anything, because Bunun herhangi bir dinle çatışmadığıyla ilgili bana güvence verdi. Because it is contributing to them and to us. Çünkü bu onlara katkıda bulunuyor ve bize katkıda bulunuyor. And when I think of how this world can looks like and how people can be happy and inclusive with this tool. İnsanlar nasıl mutlu ve her şeyi dahil edebilecek olan olduğuna baktığımda I'm so ready to be judged because I know that this will make this world more happy and better. biliyorum, ben yargılanmaya da hazırım. Bunlar bu dünyayı daha mutlu edecek. You know, people in Turkey, like for example, there is a particular entity type in Muslim belief. And when we talk to the entities, they directly think about that, which is called genie, you know. İnsanlar entitiler konuşmaktan bahsettiğimiz zaman Müslümanlardaki cinleri hatırlarlar. But they don't think that, for example, there are so many places in Turkey you visit to, and you wish something, you pray for him, and then there are so many people that visit those places which is called türbe, but they never consider those people as entities. Aslında Müslümanlar, bizim ülkemizde de pek çok türbeleri ziyaret ederiz. Ve insanların çoğu türbedeki kişileri entite olarak düşünmezler. Entite dediğimiz zaman sadece tek bir çeşit entite akıllarına gelir. O da cinlerle ilgilidir. And they're afraid of genies. So when you talk to the entities, they're like Even they are. Ve insanlar bunu düşündükleri zaman uzakta. And they wonder if they have any entities in their space. Is it like a flu, like influenza, and then to be cleared of them? Sanki bir grip virüsüymüş gibi onlardan kurtulmak gerektiğini düşünürler. But it's when we talk about entities, it's so diverse, you know. Biz entitilerden bahsettiğimiz zaman onlar çok geniştirler. And they have different entity kingdoms, like farklı entity krallıklarına sahiptirler. You know, can I tell you something I have had, an experience I had with an so-called entity in like where we visit places. So this one was in like there's this we call türbe, okay. And then when I was visiting Samsun, I was asking, so what else desires to contribute and to be contributed? Ben herhangi bir yeri ziyaret ettiğimde, herhangi bir şehre her zaman şunu sorarım. Başka ne benim katkımı istiyor veya ne bana katkı olmak istiyor? And so I realized there was a place. It was in a cemetery. And there was this guy separated, like one guy. And people were visiting him. Ve bu mezarlığın içerisinde bir türbe vardı. Ve insanlar onu ziyaret ediyorlardı. And when I went there, like there were kids playing all around. And they were swearing to one another. And then there was this guy sleeping in the türbe, snoring. Okay? And there was this woman came in and she had a very weird scarf. Ve ben burayı ziyaret ettiğimde birbirlerine küfreden çocuklar vardı. Bir hanım vardı, pes pembe ama çok tuhaf bir eşarp takan ve yerde uyuyan, horlayarak uyuyan bir adam vardı. So I start laughing. And I was like, hey, I said like, grandpa. So if you had say no, or if you had made any noise, these people won't be here. So it was like, how come? And you know, he talked with me. You know, he said, what? Ve ben şöyle dedim, sen dedeciğim dedim,
sen bir hortlasan buradaki herkes kaybolacak. Sen ne diyorsun bu işe dedi. And you know what he said to me? He said, when I was living, there were so many people around me. There were kids and there were different age groups. I love them. They look like a family. I enjoy their presence. Ve bana şunu söyledi. Ben yaşarken çok büyük bir ailem vardı, çocuklar vardı ve ben insanları seviyorum. Onlar beni ziyarete geliyorlar. And then he was happy for them to be his guests. And I was so surprised how much I was judging. I was judging the kids. I was judging the snoring man. I was judging the woman that came in. And it was how non-judgmental he was and how receiving he was. And then I shifted. It was like boom. And when I left that place, I had such a peace in my universe. It was, and now I said, you are someone I can guess, because I had changed so much from visiting him. Ve bana şunu söyledi, dediğim gibi, ben yaşarken onlar benim çevremdeydi ve ben çok mutluydum. Ve ben burada ne kadar çok yargılamış olduğumu gördüm. Oynayan çocukları yargılamıştım, horlayan adamı yargılamıştım. Ve içeri gelen herkesi yargılamıştım ve bana aslında kabul etmeyi, izin verişte olmayı öğretti. Great. And you know, we are all telepathic. And when we think about someone, this person think about us. It is maybe also about this YouTube live. When you wrote to me, I said the right timing, you know. And it is the same with entities. Someone said, when I don't know what to do, I ask my grandfather, and grandfather is dying. And people just don't perceive that it is really real communication, but it is like, what would do my father or the yeah. Evet, aslında ne kadar derin bir telepatiye sahibiz ve biz telepatik olarak da sorduğumuz zaman, mesela bir tanesi ölmüş dedeme sorardım, dedeciğim ne söylersin gibisinde. Aslında cevap gelirdi ama gelen cevabın aslında entitiden ya da gerçekten oradan geldiğini fark etmiyorlardı. So how can we distinguish where it comes from? Nereden geldiğini nereden bilebiliriz? It is follow the energy. We can ask if enerjiyi takip edebiliriz. If it is entity, yes, no, and then we have the process. O bir entity mi diye sorabiliriz. Evet, hayır diye bakarız. And then you get used to it. Zaten fark etmeye başlarsınız, alışırsınız. Because it is why I like talk to the entities. It is pragmatic, effective, clean. It is not something. Entitilerle konuşmayı seviyorum çünkü kullanabilir, etkili ve tertemiz. And talk to the entity, empower people to deal with entity and not to need someone all the time, you know, to help. Entitilerle konuşmak insanlara entitilerle nasıl baş edebileceklerini öğretir ve dışarıdan birine ihtiyaç duymamayı öğretir. And also if we are in bad shape in some really demanding situation related to hayatsal bir durumun içerisinde olduğumuzda, kötü bir durumda, we are able to use tool and clear this situation and go out. Ve biz sadece araçları kullanarak durumu dönüştürüp dışına çıkabiliriz. And for me it is a huge gift that such a simple tools work in such a demanding situation. Benim için bu zor durumlarda bu kadar basit aracın çalışabiliyor olması gerçekten inanılmaz geliyor hala. Yeah. And what else is possible now? Ve başka ne mümkün? So how was your first talk to the entity class, the one you did? Like, because when I did, every time I do a class with entities, something miraculous, something weird, something out of ordinary happens. Entitilerle konuşma sınıfı o kadar enteresandır ki arkadaşlar. Her sınıfı yaptığımda yeni bir şey olur, değişik bir şey fark ederim. Şimdiye kadar görmediğim bir şeyi
fark ederim. Ve senin için nasıldır diye sordum. Show me again. It is really interesting how this is necklace. This is just a moment. Bu benim takım bilezik. I got in the morning today. Bugün sabah aldım. It is really miracle what happens when we choose Access seminar and especially talk to the entity seminars. Access seminerlerini seçtiğimizde ve entitelere konuşma seminerlerini özellikle seçtiğimizde olanlar gerçekten mucizevidir. And what will happen after this Paris, I have no idea. Bu Paris'ten sonra ne olacaklarıyla ilgili hiçbir fikrim, öngörüm yok. Yeah. And for example, in my first Talk to the Entities class, benim ilk entitelere konuşma sınıfımda, at the end of the class, sınıfın sonunda, someone called me and she said, you know what? I went to funeral today and he is sitting next to me and I don't know what to do with him. Ve entitiler konuşma dersini bitirdim. Bir arkadaşım aradı. Bugün bir cenazeye gittim ve cenazedeki ölen kişi yan tarafımda oturuyor ve bununla ne yapacağımı bilmiyorum diye telefon etti. So it always brings you, puts you into such a situation where you use the tools. Araçları kullanabileceğin bir enteresan durum çıkar her zaman. And maybe one example, 1 month ago, my friend said to me, arkadaşım bana bir ay önce şunu söyledi. She called and said, my heart is not okay, I went to doctor. Benim kalbim tamam değil, ben doktora gittim dedi. And doctor said, usually it is about entities. Çoğunlukla bunlar entitilerle ilgilidir demiş doktor. And I was so surprised that ben buna çok şaşırdım ki böyle bir şey oldu. Is that she then came to, and she even didn't know that I work with that. And I said, okay, you're sharing this with me by reason, not just. Sen benimle bunu boşuna paylaşmadın, bir nedenden dolayı paylaşıyorsun dedim. O benim entitilerle konuşma eğitmeni olduğumu bilmiyordu. Yeah. And so did you clear it? Yes. Was it about entities? Temizlediniz mi? Entitilerle mi ilgiliydi? Yes, and it was, you know, we all have some presumptive reality. I was thinking it is about her mother or father, but it come completely different story. Hepimizin varsayımsal realiteleri var. Ben annesinden ve babasından geldiğini zannediyordum ama tamamen başka bir yerden geldi. Yeah. It was completely unexpected what happened. Beklememişti. Beklenilmez bir şeydi gerçekten olup biten. And another is we have in Ljubljana where I live, we have some entities in the building and one morning. Yerde, bizim binada da entitiler var ve bir sabah. And one morning I saw my neighbor. Komşumu gördüm. And start to talk about this energy I perceive in building. Binadaki algıladığım enerjiden konuşmaya başladım. Like when I come to the building, I'm like stuck. I can go. Binaya geldiğim zaman kendimi hiç yapışmış hissediyorum. Gidemiyorum bir tarafa gibi. And while I talk to her, ona konuşurken I judge myself why I'm talking. Neden onunla konuşuyorum dedim. Yeah. And she just answered me, yes, I'm aware of that. Ben de bunun farkındayım dedi. Yeah. And this is this surprise how people are aware and aslında ne kadar insanların farkında olduklarıyla ilgili bir şaşırdığım bir konu bu. So then in collaboration with my neighbors we solve these energies in the building. Yeah. Biz destek alarak ben beraber çalışarak bu binadaki enerjiyi çözdük. So what was it about? Bu neyle ilgili? What was about? It is portal. Portallarla ilgiliydi. It was portal opening and closing and portalın açılması ve kapanmasıyla ilgiliydi.
sometimes supportive, but it is if we do not handle that, it is stuck energy, and we all perceive that in the building. Bazen destek olabilir portallarda ama bazen de biz onunla ilgilenmezsek o alandaki enerjiyi sıkıştırabilir. Because we have portals in nature or here in Paris which are very... Paris'te de pek çok portala sahibiz aslında. And we also have some portals which are not so supportive. Ve destek olmayan da pek çok portal var. And should be closed. Ve böylece kapatılması gerekir. And people can also be portals. Ve insanlar da portal olabilirler. You know, it was so interesting. Like how much it shifts when you close the portals. Portalları kapattığınızda arkadaşlar kafanızda sürekli duyduğunuz vıdı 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 sesler susmaya başlıyor bir yerden sonra. When we close the portals, when someone closes the portals, the noises in their head, talking all the time, just gone. Right? Yeah. And you can have many portals. Ve pek çok portala sahip olabilirsiniz. Especially if your mind is talking all the time. Özellikle zihniniz sürekli konuşuyorsa. Yes. So what do you love about entities? Sorry? What do you love the most, quote unquote, most about entities? Entitilerden neyi seviyorsun? It is what I cannot imagine to do not include entities in my life anymore. Yaşamıma artık entitileri dahil etmemenin mümkün olduğunu sanmıyorum. And honestly speaking, I'm not sure how my life would look like if I didn't take these classes. Ve bu sınıfları almamış olsaydım hayatımın neye benzeyeceğini bilmek istemiyorum, emin değilim. So if I'm able to help and to empower the other people, İnsanlara yardım edebilirsem ve onları güçlendirebilirsem bu konuda, have more ease and joy ve neşe sahip olmayla ilgili, with all the energies, including entities, bütün enerjilerle ve entitilerle. This is huge contribution for me, and I'm grateful and happy. Yeah. Benim için bu çok büyük bir katkı ve bundan dolayı şükran duyuyorum ve çok mutluyum. So I think it's the end of our show. Yeah. Yeah. Thank you for coming. It was great having you, Tatjana. Yeah. It's great to have you as a friend as well. Thank you for you. Geldiğin için çok teşekkür ederim Tatjana. Seni arkadaşım olmandan da çok şükran duyuyorum sana. Thank you, my friend. And what else is possible? Ve başka neler mümkün diyoruz ve sevgilerimizi iletiyoruz. Yes, and thank you to all who are listening now or after, and what else is possible for all us together. Şimdi ve sonra dinleyecek olan herkese de teşekkür ederiz. Başka neler mümkün hepimiz için. And I hope that this conversation maybe will help one person or more person to step out from fear of entities and everything. Umarım bu sohbetimiz bir kişiye veya daha fazla kişiye korkunun ötesi, entitelerle ilgili korkunun ötesine geçmek, daha ileri adım atmakla ilgili olarak katkı olur. And to choose to be more happy and more daha mutlu ve yeah, in life. Yaşamda daha keyifli olmaya dair. Yeah. Thank you.